Nyob zoo na yom, cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Xws li hmo no kuv kuj me me ntsis sij hawm thiab ob peb hnub no ces mus hle nplej xwb ces hiam tas li lawm no yom. Xws li hmo no kuv muaj me ntsis sij hawm yuav los ceeb kab tis kas ntawm peb kev sib tw pub rau sawv daws yom. Muaj ob peb leeg kuj nug nug kuv hais tias xav paub lais laj iam seb kev sib tw ne ua li cas rau li cas no yom. Xws li kuv toob kas li lawm 50 leej ncej pais no yom, cov laus hluas poj niam txiv neej los ob peb sim, tab sis nyuj peb cov uas nws twb kheev pes mus xij hu nkauj los yog hais tias nws twb kawm kawm nkauj los dua lawm, cov ntawd ces tej zaum kuv tsis cai rau qhov tias nws yuav kis piaj rau lwm tus ces rau cov uas tsis tau muaj pab xov kas kev hu nkauj no ces kuv tsis ua no yom. Tab sis kev hu nkauj no ces tej zaum kuv yuav tsis ua cov qho vwm xiam lwm tus na yom. Ces kuv xav kom nej yog leej twg muaj peev xwm no ces yuav tsum sau nkauj los ntawm nws tus kheej thiab xiam kis taj los koj xiam nws tis no yom. Qhov kev sib tw no ces yuav cais thiab yuav lawb cais cov los xab mas vas thib 15 no nce pais rau lub 11 hlis no vas thib 1 lub tso cov video ntawd nce pais no yom. Ces tab sis no ces tom qab no kuv mam li ceeb rau sawv daws paub na. Hais txog qhab ne ntawm uas yuav muab tab sis rau cov muaj yeej no ces kuv yuav muab los rau au nyob like nyob share thiab nyob view no ua pes qhab ne no yom. Leej twg coj muaj nyob view ntau tshaj plaws ces yuav muab cov ntawd ua zeej ib na. Ces yog leej twg xom cai lawm no ces maj maj los xa npe rau kuv thiab xa npe xa duab rau kuv, ces kuv yuav muab ceeb tawm na yom. Ces muaj tsawg leej tsawg leej, xws li yog qhov sib tw ntawd no ces kuv yuav muab tso rau kuv tshooj YouTube na yom. Rau kuv tshooj YouTube muaj lub npe hais tias Hmoob Kees Kees no yom. Ces leej twg xom cai no ces maj xa npe thiab los yog hais tias sau ntawv rau kuv, kuv thiaj paub cais nej na yom. Hais tias muaj tsawg leej tsawg leej, yog tias tsis muaj cov xab maw ntawd cov los sib seem ntawd nto li 50 leej nce pais no ces tej zaum yuav tsis qhib qhov kev sib tw no rau sawv daws na. Kev sib tw no tsis yog cas, qhov kev sib tw lom zem me me ua si xwb. Yog leej twg ho xav tias ua los vas tsawg dhau lawm yuav tsis los koom no los kuj tsis ua cas yom. Yog leej twg xav tias kev lom zem los tsam xyoo tshiab xwb ces me ntau los yog kev mus peev xwm ntawm yus thiab ces coj lub sawv daws los koom kuv thiab peb lom zem mus ua ke no yom. Ces muaj li ntawd xwb os, muaj dab tsi no los nej mam li sau ntawv thaj thais kuv na. Ho hais txog ntawm kev moj las vas no ces kev lom zem me me xwb ces kuv yuav muab las vas thib ib ua 4 xees no yom. Zaum tas los kuv tas txim cai ces yuav muaj peb las vas xwb no tab sis li ntawd ces ho yuav tsawg dhau rau cov uas los sib tw ces kuv yuav muab li ntawm plaub las vas no yom, plaub las vas. Xws li vas thib ib yog 4 xees, las vas thib ob yog 3 xees, vas thib peb yog 2 xees, las vas thib plaub yog 1 xees no yom. Me ntau los muab xav hais tias peb kev sib tw lom zem ua si xwb yom. Yog tias muaj lub hais tias me me es tsis los sib tw no ces kuj yog ib qho hais tias tsis khuaj los los kuj tsis pom qab hais li cas thiab yom. Ces kev sib tw ces muaj li ntawd xwb es yog qhov twg tsis laj iam no los nej ho hu noog kuv, peb mam li sib thaj thais hauv Facebook los yog WhatsApp na. Muaj li ntawd xwb os, nyob zoo rau sawv daws na yom.